K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Sa' jun li kutan yo chi tijok li Jesus sa' jun li na'ajej. Ut naq kiraqe'k chaq, jun reheb' li xtzolom kixye re: Qaawa', tzolo chi tijok jo' naq laj Jwan kixtzoleb' li xtzolom. Li Jesus kixye reheb': Naq textijoq, cheye chi jo'ka'in: At qaYuwa', santob'resinb'il taxaq laak'ab'a', chichalq ta laanimajwal awab'ejihom. Chak'e qe wulaj wulaj li qawa re li junjunq chi kutan, ut chakuy chasach li qamaak, xb'aan naq laa'o ajwi' naqakuyeb' xmaak chixjunileb' li neke'maakob'k chiqu. Ut moohaakanab' ta chi t'ane'k sa' li aaleek. Raatin li Qaawa'. At Yuwa' wankat sa' choxa.